Manga kalasahan, amu ini in champedak, pangditu katu' na nangka' siya, amun manahut nangka' siya biya' yan, siwi'-siwi'. Manjari na amu na ini in, unu ba yan? Unud niya. Amu na laung ta ini biya' yan, champedak. Manjari in champedak dayn di, na di' nila kaunun direct biya' yan. Subay laway siya biya' yan, laung ta biya' yan, amu in gulingun. Deep fried. Yan. So, mag-deep fried na biya' awn sis. Okay. Okay, actually, amu na ini in kuwan niya. Ubus na siya biya' yan. So, biya' yan. Try mu, sis. Ayan. Dinedemo sa atin ni misis kung papaano bang biya' diin lutuun in champedak. Ditu katu' nangka', anak-anak nangka', anak-anak sibi'-sibi' nangka'. So, manjari biya' yadtu. Simple, biya' da siya kuwan. Unu ba, na saing. Magkuwan kita saing, maggoreng laung na biya' yan. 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 Okay. Oy, slow motion isab yan, sis. Yan. In bunnal na ditu katu', na direct ta kaunun biya' yan. Na in dayn di na subay laway biya' yan. Di' nila kaunun sin amu in diretso biya' yan. Subay laway siya lutu' pa. Okay. Ayan. Okay guys, so na, yan na siya. Look delicious, masarap siya with kape. Pang merienda. Iban breakfast, di ba? Oh, merienda iban breakfast. Amu ini in traditional na dayn di ha Malaysia. Okay guys. Alright. Okay. Just follow our page. Bang hisiyu mabaya' pa aku mayta' maglutu'-lutu'. Okay guys, bye. Champedak.